batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte raikké buli yore. Yar baade añí goto hailla yó diyan né náki tinnan message lamailam. Rohingyar matár uore gurodde musibotor mutallek de Bangladecor hásaton. Bangladecor uore ze musibot gurer, ibá Arkanor Rohingyattún aró beci zulum háibo, beci borbad óibo, beci tobah de borbad óibo, hás gorí Bangladec. Ze musibot Bangladecor uore gurer, Bangladece tokriban no deker falla. Te añí goto hailla yó tinnan message lamailam falla, aijja yó hál hál yó tin bekkún sai siti buzi sinti baade nizor koumore kessú hoibálla Allar modolle házir óiye baade ókkol añí hono oinno koumore hoiddo no, añáttu oinno koumore hoibar hók nái. Lekin ziyán dekír yían hoiddo. Ekkena gorí ficcá zai añára. Yar age Kula Tamagar Antonio Guterres de asé Bangladecor maze doura goijje, visit goijje, Rohingya refugee camp or maze visit goijje, Rohingyar fúañti ruza raikké, Rohingyar fúañti iftar goijje. Ere ekkán ibá hotá hoiyé, ki hoiyé de? Hoóde añára Mog bagi ókkol loiyóre hotá hoiyúm. Tará Mog bagi no hoór uá. Arkan Army loiyóre añára hotá hoiyúm. Izzot gorí hoór, Arkan Army loi añára hotá hoiyúm. Mani Rohingya repatriation or babote, Arkanor mutallek zedún gorá foré, ín bekkún lofzó ibá maze goillé, añára Mog bagir loi hotábattá hoiyúm hoiyé de, yíanor bútore beci lamba maáni ókkol asé. Almuhim añí dur dur no zai, Guterres e endilla ekkán hotá hoi giyé goi, yían zaigoi baade ki ói aiccé? Amerikattu, Amerikar dui nombor kakuye uji cók de asé, Dhakar maze ibá zaiyóre, hásaton Doktor Muhammad Yunus hókumotor tole, Bangladecor armyr zin boro ókkol asé. Ehón to Bangladecor maze Doktor Yunus sáb de asé, tamada óile ibá yai tamada, ibá kempor ali. Ibáre hono decóitta ókkole bút diyé de, banaiyé de no bút diyóre. Ibá nize baze hono hono kessú gorí no faribó. Kiyólla ibáre decóitta ókkole banaiyé de no. Yar age hoilam, ehóno hoidde báiyain. Onora buzíbar hotá yían. Ibár mon icca mozin kessú gorí no fare. Hotá hoiyé de bekkún army ókkolor. Army ibá hár? Indiyar. Beçi dái óiye de, íbaye army hín loi uddúa Bangladecor loi, India loi ekkán agreement gorí óiye de hín fúinno falla onora. Buijjó né? Hóde hóde kanun hínore Daktor Yunus sábottu gorí za forer. Kiyólla hín Daktor Yunus sábe banaiyé de no, banai no faribó íbaye. Íbare de asé, public e bút diyóre banaiyé de no. Public e bút diyóre banaiyé de no hísabe íbaye kanun hínore báñgi no farer. Íbattu kanun hín óibo beçi óibo dáil óiyo, íbar kanunore hemayot gorí za foredde. Ei hísabe Daktor Yunus sábe de asé Antonio Guterres loi dol ói hotábattá hoiyé, Rohingya refugee camp or maze giyé, wagaira wagaira, añára dekí de Daktor Yunus sábe gorédde mala hín bekkún no, no. Hín bekkún beçi óibo gorí de kanunor uore íbattu gorí za foredde, kanun hínore beçai, Daktor Yunus sábe báñgi no fare hísabe íbattu gorí za forer. Tóile Daktor Yunus sábor fúañti Antonio Guterres ekkán hotá hoiyé de uá. Fúinno onora, añára Mog bagi loi ókkole, Mog bagi loi hotábattá hoiyúm hoódde yíanor uore de asé. Te adda hoto Amerika ye de asé, Bangladecor Dhakar maze de asé, armyr zin prodhan ókkol asé, tarár loi hotábattá hoi. Te ehón ki óiye hoilé, Bangladecor Teknaf elakat, Koksbazar elakar maze Amerika ye de asé adda loibo. Adda yíanot táki de asé, Mog bagi ókkolore modot goríbo, Mog bagire modot goráibo de háddi. Bangladecor dhoóñr dhoóñr thémma théng ókkol tinnúar nam loiyé. Ziín añí yar age hoói félaiyí, bekkún ham hítarar. Bangladecor tinnúa dhoóñr dhoóñr thémma ókkolor, théng ókkolor nam loiyé de híin Bangladecor mani army ókkol. Dec hítarar hátor maze. Kanun hítarar hátor maze. Kanun híin hone banai di giyé? Beçi dái óiye de íbaye Indiyar matá hátor maze boinné de kanun híin, Daktor Yunusor dadaye uddúa báñgi no faribó kanun híin, buijjó né? Hé mozin gorí aiyé dé. Tóile enti Amerika izzotор maze, Teknafor maze zaiyóre, Bangladecor yían maze adda loibo. Yíantu táki, Bangladecor army híinot diyóre Mog bagire modot goráibo. Mog bagire modot goríbo. Tóile ítara Mog bagi larái goríbo de halloi, military loi. Military de Arkanot nái. Military de Arkanot no táile ya onoráttu ekkán báfa foredde. Amerikaye Bangladecor army diyóre Mog bagire modot gorí haré maribálla átiyar ín dedde. Sáaijjo modot Mog bagire gorédde Amerikaye ín haré maribálla, military de nái. Amerikar yar age añí hoilam de, zar zar moslahat tattú tattú, zar zar moksod tattú tattú. Tóile Amerikar moslahare hásil goríbolla bóliyore honó military de daiyo, military de honó mara no forer. Maribó de háre Sinore. Sinare maribó de yián Sinaye tháar fai. Sinare maribó de yián Amerikaye, iín bekkúnor loi, India loi, Amerika loi, Bangladecor army di, Mog bagire ta maribó de háre, nam óibo de Mog bagir, maribó de ítara. Amerika, India, Bangladecor army, iínot di mara faibo de Amerikaye, Sinaye tháar faiye. Sinaye ki át bóut di saite boniya? Te Sinaye ki goijjé só ehón? Sinaye nize baze Bangladecor maze aiyóre, Bangladecor Jamaate Islam loiyóre de asé deha goijjé, mocuwara goijjé, mitin goijjé, héçe ki hoiyé? Ruáingga ókkolore de asé ekkán alek goríyore piyeni diya foribó, zen ziyánor maze tará azadir sáñte soli fare. Yián hone goilló de Sinaye aiyóre Bangladecor loiyóre. E Bangladecor zibá party, powerful party asé, Jamaat Islam hoó de íba loi. Te yar age onora añára bekkúne hoi fari Bangladecor maze duwá tinnwá party asé, zen powerful party, uggwá óilde Awami League party, ar uggwá óilde BNP party. Eçe buçor maze de asé, borabor óileyo, tará dini party borabor táileyo, mazottu zodi Jamaate Islame zikká bút de, íba ziti zagói dibo. Ei hísabe Jamaate Islami uggwá dhoóñr party Bangladecor maze. Íba ziyán sai yián ówa foribó hámaha. 1000 moto bút faileyo, BNP faileyo, Awami League faileyo, ítara zikká bút de ikká zitibo dibo. Ei hísabe Jamaate Islam uggwá powerful party Bangladecor maze. Te íbaye Jamaate Islame de asé hórkot inore bekkúnore buzí fari. Ítara ki goijjé? Sinar loi hát goijjé. Aijja fúnidde amotto Sinar fúañti Yurop country asé. Yurop mamalik ó asé. Yurop mamalik ó Sinar fúañti asé. To tar mani Jamaate Islamor fúañti asé de yián deha zar. Tóile Bangladecor army ye gorédde Amerikare hátot loi, ostoro bistoro Indiyare hátot loi Mog bagire diyóre de asé Sinare maribálla. Sinaye de asé, bahádur morot fua, Bangladecor maze te nize baze zai. Jamaate Islam loi zate hotábattára hoi aite ham fam kule ham duniyari hoi aite hondilla. Añí Arkanor maze endilla ekkán PNA banai diyum, ziyánor maze Ruáingar azadi, Ruáingar azadi. Dec alek noóileyo Ruáingar azadi hoódde, PNA hoódde yián azadi goijjé, azad gorí diyé fán. Tóile buzá zadde yián ki, har andare bonibo, Sinar andare. Yián hone goráibo de, Bangladecor party, ziyán powerful party asé, Jamaate Islami hare loi, héçe Yurop, Sinar fúañti Yurop country asé. Hotá buijjó né? Tóile ebar buzó, ó Ruáingga ókkol. Añára Ruáingga koum de tobah de borbad ói giyói. Añára de asé muúmikká ar cánti faibar endilla bicí Allah Allah hom. Bicí hom, Allar bicí rahámot óile endilla Ruáingga ókkol cántir lóti óibo de, azadir lóti óibo de. Ehón ne, eçé zibá game soler. Cina loi edde Amerika loi. Buzón né, ítarar fúañti join óiye hon hon dec dehór. E duwá game ibár doladolir maze Ruáingga asé dine uri zaibo fán lage, notún lage. Lekin Ruáingga to añára borbad ói giyói. Ehón baki roiyé de, honnúa hoibá né, Bangladec. Bangladecor maze military hókumote, military army ziín gorér Amerikare loiyóre, iínor maze dekídde Bangladec tabá óibo muúmikká zai. Ruáingga dóilla rasta rasta dorba dorba óibo, hás gorí Sitang elakar e Bangladeci báiyain, Bangali báiyaindóttu dekídde añí. Onorá buzít faro hotá yián. Bangladecor maze ehón dui party ói giyói dehóra. Army, Bangladecor army, military party ye Amerikar fúañti sáñt diyóre de asé, military re maraibar, e mani bahana loi, Mog bagire modot di, Cinare maribálla golédde Arkanot. Yián Cinaye tháar faiyé. Cinaye de asé Bangladec, óde Bangladecor party. Jamaate Islamore loiyóre de asé, ondi Yurop country loiyóre de asé, Yurupore loiyóre de asé, Ruáinggare de asé, ekkán azadir PNA banai dibolla toiyar ói giyói. Ziyán yar age Amerikaye no hoódde. Amerikaye ziyán sar yíanor maze Ruáinggar bálair hotá no aiyé to. Ruáinggare repatriation Mog bagir hátot dibar hotá aiccé de. Ruáinggar ekkán azad, Ruáinggar ekkán hók, Ruáinggar ekkán giya da, tará ziyán hári loi félaiye. Zalem ókkole, British ókkole yían wafes dibar hotá no hoó Amerikai. Bangladece Amerikar modot loi, India asé Amerikar, iya loiyóre Bangladecor maze zaga lodde. Hé, hotá uán no óito, Rohingyar ekkán azadi, ekkán PNA banai dibolla hotá yían no hoó, ziyán Sinaye hoór, Jamaat Islame hoór, buzón niya? Ente Amerikai ki hoiyé de? Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli dibolla hoiyé de. Tóile Rohingya ya duk faiyé de, yáttu dobol duk faibólla mumkin zai. Rohingyar azadi no sai tará. Te Jamaat Islame Sinar hátot loi, Sinaye de asé Jamaat Islamor hátot loi, ar edde háto Yurupor hátot loi, ziyán gorí zar, añí buzí de yían maze tará successful óibo de. Yían óibo de, Rohingyalla behétor óibo de yían. Baki Allar átor hotá, gaibor Allah bade honikka no zane, añí buzí de behétor óibo de yían. Rohingyalla behétor óibo de yían. Amerika, Bangladec, ya Bangladecor army, ar edde háto India, Mog bagire hátot loi ziyán gorí zar, yían Rohingyalla buli borbadi tobahi óibo de mumkin. Amerika kúla tamaga Amerikar andar hísabe. Duniyar kaida kanun bekkún Amerikar andare sole hísabe, ICC, ICJ, falana dosana bekkún Amerikar andar hísabe. Amerika duniyar, nauzubillah, Allah bade asé, duniyar imsakkar hísabe. Amerikattu ki gora foitto de? Amerikattu UN or force gola diya foitto de, oinno oinno zaga maze diye de nilla. Hotá gom gorí fúno Rohingya ókkol. Arkanor mosala, Rohingyar mosala, yíanor maze UN or force kúla tamaga lunci ói kaunci gola diya foitto de. R2P gola diya foitto de. R2P no diyóre ya Amerikai nize baze zaiyóre adda lodde. Hé? Bangladecor maze iín ki Rohingya balailla? Diya foredde R2P, diya foredde kúla tamagar lunci ói kaunci. Rohingyar hefazotolla. Yían no gorí Amerikai de asé, nize baze goliyóre de asé, military maribar bahana loi, Sinare maribálla tar moksod hásil goríbolla gole de yíanor maze Rohingyar balai zano dikir. Amerika direct hoi diye. Amerikaye Bangladecor army óite, Indiar óite hátot loi Mog bagire modot goribo de. Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli dito hoó de. Ar Rohingyar ziba party asé, Salvation Army asé, ibare yó toba de mite giya gori felaibálla Amerika kodom raikké de iya eto bosór bon no gore Ataullare. Buijjó né? Amerikaye hotá yián hoilé de Ataullare bon goilló de. Kiyólla Amerikaye party iba no sa. Rohingyar ARSA party iba no sa, lekin Sinaye hotá yián no hoór. ARSAre toba de borbad gorí do en no hoór. Tará dilor maze, planor maze táile yó Musolman hísabe taráttu hámaká naforot óibo. Óile yó Sinar fúañti ziba Sinaye hát baráiye, Bangladecor Jamaat Islam, ibar fúañti añárar hókor jomat milaiya. Hín añáttu onottu hoó no farer, beci deri óite, hín duniyai to zane. Buijjó né? Jamaat Islamor fúañti añárar hókor jomat tará loi milaiya. Buzón né ya? Tóile incállah biiznillah, yíanor maze Allar rahámot hámaká óibo kiyólla Rohingya mozlum koum hísabe. Amerikaye ziyán goittó sar, óde óde Rohingyare gulam banaiyóre, kiyamot aibá Rohingya gulamir tole rakí Amerikar moksodore hásil goríbolla saádde. Héçe Rohingyar bálai nái, kissú nái. Bangladecor tobai. Ar baro hoóir hái, ya Bangladecor maze part dui giyé. Eddúror maze só onora gom gorí báfi só. Eddúror maze Rohingya de giyé borbad, Rohingya tará hoódde Sinaye hoódde yían de goilló, goilló, no goilló de asé nái. Goillé Rohingyar ekkán bála óibo, behétor óibo. Baki ehón foóila to Rohingyar uore óiye de mosola iín. Ehón Bangladecor uore óiye de. Ehón Bangladecor bari. Bangladecor maze ehón part dua gorí félaiye. Amerika goli military re átot loi, enti Mog bagire adde Indiare loi, Amerikaye Bangladecore dai toba gorí dibo mumkin. Bangladecor maze party dua giyé. Uggúaye Sina sáñt der, ar uggúaye army ye Amerika sáñt der. Ar dhátu Mog bagi India uddá loiyóre. Buzón né? Amerikar adde Indiar ful ducmon óiye de íba Sina. Sina Indiar ducmon, Amerikar ducmon. Tóile Bangladecore baáttu boro asé, ei ki hoitam, bekuf hoór natti. Onora hoiba bekuf. Iín ítarattú demak nái hoiba. Bangladecor army hoide ítarattú. Tala India tala ítara kissú no dekér. Buijjó né? India tala loiyóre de, diba Bangladece de asé fal der ehón. Bangladecor army añí Daktor Yunus uore no zair. Daktor Yunus sáb, yar age hoiyi añí, Daktor Yunus sáb, ya ita modda iba. Kempor Ali ita modda. Iba zeddin ibare koume buddhi banai din hoiyo. Ibar hotá, añí ibar hotá no hoir. Buijjó né? Ehón army ye Bangladecor ze step loiye, Bangladec toba de borbad óibo. Buijjó né? Ehón Islami Jamaat, ehón Jamaat Islami ba Sina loi lettu goijje. Jamaat Islamor fúañti ARSA asé. Buijjó né? Sinaye diyé no faille yó Jamaat Islamor hátot luwa foré hísabe hámaká ARSAre diyé fara foré. Hotá buzón né? ARSAre hámaká support gora foré Sinattú. Buijjó né? Tóile Sinaye ziyán goittó sar, Yurop uddá átot loi, yían zodi goródde óile, Bangladec, yá foila Arkan toba óibo né, yá Bangladec toba óibo. Bangladec or part ói zaibo. Tukura tukura óibo Bangladec, sai age, age zaiyóre, buijjó? Allah no gorouk, añára yían no sai, lekin Bangladecor armiye ganda horkot zin gorer, inor zoriya Bangladec toba óibo. Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalam.